Herri, nú ætlum við að fara yfir fallaforritun og vera svolítið fljótaði bara. En fallaforritun er svona ein leið til að vinna með flækjustig. Við búum til einhver svona og fáum einhver svona almenn einföld föll og svo kompósum við þeim til að gera einhverja flókna hluti. Og við höfum sem sagt í JavaScript svona grunnföll, en síðan getum við notað einhver svona forritasögn til þess að fá fleiri, og þá allir með underscore var einu sinni mjög mikið notað. Svo kom Lotus sem var eitthvað sem að fannst underscore ekki nógu gott, hann bjó bara til sama API-in en sagði að það væri mjög betra og er einu mjög meira notað í dag og kallaði Lotus. Og nú komið enn eitt sem ég man ekki einu sinni hvað heitir, bara hvað getum við núna í sumar. Þetta eru svona functional forritasöfn sem að leifa okkur að sem við gefa okkur svona fullt af nýtsamlegum föllum. En sem þegar við erum í svona fallaforritun þá viljum við vera að nota hrein föll eða pure functions sem skila alltaf sama úttaki fyrir sama inntak. Og það þýðir þá að úttakið sem kemur úr föllunum það veltur ekki á einhverju global state eða einhverjum upplýsingum sem er í raun koma úr umhverfinu. Og svo viljum við þá heldur ekki að við það kalli eitthvað svona fall að það breyti einhverju fyrir utan sig, að hafa einhverjar aukaverkanir. Þannig að ef þið eru í forritunarmálum eða búin í forritunarmálum þá ætti þetta að vera svona kunnuglegt. Og við þekkjum alltaf bara svona almenna forlykju, þar sem við erum með eitthvað fylki og ítum í gegnum hana og gerum eitthvað við hvert atriði inn í henni. En svo er náttúrulega það að skrifa þessa þennan kóða hér fór eitthvað inn eitthvað getur orðið svolítið leiðigjant og þá getum við búið til bara svona almennt fall, getum búið bara til eitthvað hjálpafall, við sérum að ítra fylki fyrir okkur, þannig þá getum við bara búið til eitthvað each sem er bara tekurinn array sem er síðan ítrað, tekurinn eitthvað fall og keirir fallið fyrir hvert atriði í fylkinu. En svo höfum við sagt, þetta fall í ECMAScript 5 sem er bara á array prototípinni og gefur þar að leiðandi öllum arrayum þetta fall og það heitir for each star. Þannig að við getum kallaðið þetta hérna og sagt bara hérna er eitthvað fall sem gerir eitthvað við, það loggar út atriðið og ef við notum sagt, each fallið sem við ætlum að taka hérna og skellum við hérna inn nógu eða eitthvað fall sem heitir each og svo ætlum við að kalla á það með þessu logger falli sem tekur hún s sem er þá bara inntakið hérna sem kemur hér inn og kallar við console logga því fyrir hvert item í items og þá fáum við hérna foo, bar, bars, foo, bar sem er bara gildin í þessu fylki. En svo ættum við að nota þetta innbyggða fall sem er til hérna sem er líka með miklu falleri syntax sem er það bara items for each logger, þannig að fyrir hvert item þá keyrir við þetta logger, þá fáum við sömu niðurstöðu hérna. Munurinn á for each og each er sá að for each er til á array prototípinni, þannig að við getum gert hérna array.for each prototype for each, það er bara eitthvað hérna native code, þannig að þetta er kemur bara í standard library fyrir málið og each var bara fall sem við vorum að búa til, þannig að það er við höfum ekki að nota það, þetta er bara svona til að sýna hvernig við getum búið til, að því að við getum tekið föll og hendi á milli og getum við búið til bara svona hjálparföll fyrir ýmsa virkni. Já, í verkefninu var mjög nýtsamlegt að nota for each eða önnur svona föll til þess að gera einhverja svona virkni. Af því að nema einhver, þið hefur gaman að þið skrifa forlykjur sem er náttúrulega mjög eðlislegt þegar maður hefur ekki verið að vinna í svona málið þar sem maður er að senda föll á milli. En sett kostunum við að gera þetta er það að við erum ekki með hérna for eitthvað fyrir framan, heldur erum við bara með items for each logger. Þetta er miklu
þetta er svona allavega mér finnst þetta mun svona lesanlegra að fyrir hvert item þá ætlum við að keyra þetta fall og fallið er þarna uppi, ég veit hvað það gerir fyrir þetta inntak og ég svona get létt hérna svona hugsunar overloadið og hugsa meira abstrakt, minni hávaði og meiri upplýsingar og þetta er svo þetta gerir fyrir fullt á svona venjulegum aðgerðum og hérna svona dæmi ekki tæmandi listi yfir svona abstrakt aðgerðir í JavaScript þannig að við getum kallað í every og þá getum við spurt ágefið fall við öll stök í fylki eða sum á það við eitthvert stak í fylkinu eitt eða fleiri að minnstu kosti eitt map sem að býr þá til nýtt fylki þar sem er búið að keyra eitthvað aðgerð á hvert einasta stak í fylkinu og reduce sem tekur þá fylkið og einhvern veginn út frá einhverju falli reducer það niður í bara eitt gildi og filter sem þá eins og nafnir byggt gefið til kynna filterar út ef að stak stendst eitthvað próf sem í fallinu sem við gefum inn þannig að hérna getum við verið með som eða every þannig að við búum til fylki af einhverjum tölum og svo búum við til eitthvað fall sem að í raun bara spyr hvort þetta sé minna en 10 og eru öll stökin í fylkinu okkar minna en 10 nei, það eru þrjú stök sem eru minna en 10 þannig að það eru ekki það eitt stak sem herri en 10 sorry, og eitthvað stak minna en 10, þá eru þau þrjú þannig að þá fáum við trú út úr því svo getum við reduce þá getum við búið til svona sumfall fyrir fylki og þetta reduce virkar þannig ef við færum þetta yfir í ritilin hérna þannig að reduce tekur fall sem skilar tveimur stökum sem er sess að staki sem við erum að skoða núna og staki sem við erum að skoða áðan og svo keyrir það eitthvað fall fyrir þetta þarna og er gildið sem við skilum hérna er síðan sett í svona accumulator sem er í raun að fara yfir og er í raun að taka hérna það er eitthvað gildi í byrjun sem er skilgjörð hérna sem 0 þannig að í fyrstu ítrun þá er bara farið hérna yfir og við setjum hérna console log a b svona og svo kallum við sum af 1, 2, 3 þá fáum við í fyrstu fáum við þetta hérna gildi sem a og 1 sem er fyrsta staki hérna og þá var það, ok, hvað er hérna hverju á svo, hvað á svo að skila inn í accumulatorin sem var í fyrstu 0 þú búið að skila 0 plus 1 þannig að það verður 1 svo í næstu ítrun þá er það 1 sem er í raun þá gildi sem er hérna returna sem var 0 plus 1, 1 þá segir við 0 plus 1 plus 2 og þá er það 3 og svo er hérna 3 plus 3 eru 3 og svo seinasta ítrunin í reduce skila sem bara einu staki sem er niðurstaðan úr accumulatornum eftir þetta og með þessum tveimur með þessu falli er þetta að gera mjög margar hluti af því að við þurfum ekkert endilega að vera að leggja saman hluti við getum til dæmis bara að vera að athuga hvað er stærsta gildið þá skilum við bara gildinu sem við fáum inn fyrst ef að það er stærra annars skilum við minna gildinu þannig að við getum í raun breytta þessu bara við breytum bara setjum hérna if a stærri en b return a annars bara return b þannig að þá erum við bara að láta þetta accumulator gildi bara vera hæsta gildi sem við erum búin að sjá hinga til eða við getum til þess að vera að gera þetta í dom aðgerðum með því að athuga er þetta af einhverju sérstakur típu við getum redúsa til þess okkur upp tréð, dom tréð það er þetta að gera alls konar hluti með redúst það er svona, þegar maður fer að nota það þá lærir maður alltaf betur og betur á það og svo höfum við map sem að við keyrum þá eitthvað ákveðið fall á hérna hvert stak í listanum þannig að hérna ætlum við að búa til sérstaklega breytu sem að inniheldur þetta hérna fylki búið að mappa það þannig að keyra function sem margfaldar hvert stak og skilar því þannig að núna keyrum við þetta og þá er multiplied by 2
er í raun sama fylki búið að keyra þessa aðgerð á það. Og þannig getum við samanskapi gert, þetta getur verið hlutur, við getum gert hérna, ef við búum til einhverjum hlutu, name, foo, name, bar, og getum mappað yfir það, gert function, eitthvað i, return, i.name. Svona. Þá er raunir við búin að taka einhvern hlut sem einni heldur gildið name, nei hérna property er name með gildinu foo og name með bar og skvísaði niður í bara gildi nákvæmlega sem eru þannig. Og svo er satt með þessu map og reduce, þetta gera mjög mikla hluti, því að kannski ég heilt að tala um þetta saman, map and reduce, þá er verið að keyra á einhver svona risastór gagnasett, þetta er oft keyrt bara í svona einhverjum huge gagnaklústrum, á einhver svona risastór gagnasett, og þá er byrjaði að mappa eitthvað, og svo er verið að reduce eitthvað til að fá einhverja niðurstöður, hei, eru við, þú veist, allar þessar heimsóknir hér eða eitthvað svona, á þetta við um það, og hvað í samtalsmargar eru þær? Hvað, þetta er hérna, Google er til dæmis, notar þetta mjög mikið. Og svo erum við filter, að þá getum við hérna keyrt eitthvað fall sem að athugar og keyri þá bara eitthvað svona já eða nei, er hérna blue, uppfyllir það það að blue inniheldur hlutstrengin blue, já, þannig að þá blue er ok. Red, á það við, nei, á dark blue, já, það er hérna dark og svo kemur blue, sem að, þannig að hlutstrengur blue er hérna, en ekki light red, þannig að við það keyra þetta, þá fáum við fylki sem að inniheldur bara blue og dark blue. Og þið getið ímyndað ykkur sko, þú veist, auðmyndu núna að reyna að skrifa þetta sem forliki. Það þurfti náttúrulega að vera, þú veist, að taka, þú veist, hvert stak, bera það saman við, halda þetta einhver svona results fylki, pússa inn í það, þannig að þú veist, það verður miklu, miklu meiri kóði og miklu ólæsilegri en bara segja hérna colors, filter og eitthvað fall og ég fæ bara tilbaka það sem að það er. Svo eru satt, annað hugtak í þessu er svona higher order functions þar sem að það eru föll sem gera að minnst okkarsti annað af þessu tvennu að taka inn eitt eða fleiri föll í þessu tværibreytunar í inntaki eða, og eða skila falli í úttaki. Þannig að þá eru við með svona föll sem skila föllum eða föll sem taka inn föll og gera eitthvað. Og önnur föll eru svona first level functions. En hérna svona eitt map and reduce dæmi bara svona í lokin. Þannig að hér er einhver langur texti og lorem ipsum texti og getið þið séð hvað þetta gerir? Split, sem þess að tekur inn texta og býr til fylki sem er einhverjum skipt á separatum hérna sem er punktur. Svo kerum við eitthvað map og eitthvað reduce og við fáum tilbaka eitthvað tölu. Hvað stendur svo tala fyrir? Ok, hvað er mappið að gera? Við fáum út lista sér af hverju? Af setningum. Og mappið gerir hvað? Það er hérna trim. Það fjarlægir white space eitthvað megin af. Og punktu lengð. Þannig að hvað er í raun fallið eftir að við erum búin að keyra mappið á það? Nei, hvað er það fylkið? Fylki af tölum, það sem hver tala stendur fyrir lengd hverra setningar. Ok, og hvað gerir svo reduce-ið? Það athugar hennan lista og reduce-ur hann niður í það að skila okkur þennan stærren lengstu setningun í textanum. Þannig að við keyrum þetta hérna og við sjáum að lengsta setningin er 101 orð. Stafur. Þannig að ef við hérna já, þannig að ef við keyrum þetta svona þá sjáum við hvernig þetta kemur út, split hérna þá fáum við alltaf bilið á eftir punktinum sko, það sem er trimmið og
svo ef við bætum við næstu hérna, möppum, þá sjáum við hvað mappi skilur okkur. Það skilur okkur sem sagt hverri hérna lengd þegar við erum búin að splitta því og svo eru dúsið bara að finna á því fylki hvað er lengst. Vá. Þannig að það er 101. Þannig að svona, þú veist, mér persónulega finnst þetta mjög lesanlegt og þetta er mjög, þegar maður kemst í vanan að gera svona og ef við færum núna, þú veist, að íhuga hvernig þið myndi gera þetta með forleikjum, þá þurfti að haldið þetta rosa mikið state, þið þurfti að vita hérna, já, ok, hérna fylki sem ég búin að splittu sinni, svo þurfti að fara ítri gegnum það og taka hérna og halda ykkur að breytu sem veit hvað þetta er langt. Í staðan fyrir það erum bara, við skrifum þetta þarna og við erum ekki búið til neitt aukalega. Við erum bara að fá tilbaka eitt gildi sem við erum að leita. Annars að búið til neinar breytu sem haldið þarna með einhver tímabundin gildi en eins og leis. Ok. Herðu, þá ætla ég að skipta þessum gír.